Siemanko, witam serdecznie na kanale Bezawaryjnie. Dzisiaj naprawimy sobie laptop Lenovo Y5070. Niestety laptop się nie uruchamia. Padła płyta główna przez jakieś przepięcie. No i nic z tym nie możemy zrobić. Serwisy się poddały, nie naprawiły tego, ale postanowiłem naprawić go na własną rękę i mam nadzieję, że jeszcze uda się wskrzesić życie tego laptopa. Tylna obudowa została już wykręcona wcześniej, także tylko zdejmujemy ją. I tak wygląda laptop i płyta główna. Wprawdzie laptop ma już swoje lata, ale sprawował się bardzo dobrze. Dlatego też udało mi się znaleźć płytę główną i będziemy ją przeszczepiać do tego laptopa. Miejmy nadzieję, że zadziała. Lenovo Y5070 jest to laptop gamingowy. Nie tak łatwo było znaleźć płytę główną do niego, ale udało mi się to zrobić. Niestety wcześniej krążył on po serwisach, nie potrafili go naprawić, nie znaleźli również płyty do wymiany, także musiałem zrobić to sam. Zamówiłem płytę za niewielkie pieniądze, także będziemy ją wymieniać. Wszystko pasuje. Mam tylko nadzieję, że płyta jest sprawna, bo była zamówiona jako używana. No cóż, sprawdźmy, co z tego będzie. W pierwszej kolejności odłączamy wtyczkę baterii, następnie wyjmujemy dysk. Ja już sobie to wcześniej wykręciłem. No i przechodzimy do rozkręcania samej płyty. Jest ona zamontowana na śrubkach. Wykręcamy po kolei wszystkie śruby. Wyjmujemy baterię. A następnie przechodzimy do odłączania wszystkich wtyczek i taśm. Najlepiej użyć sobie jakiegoś narzędzia, które pomoże nam podważyć wszystkie zatrzaski. Trzeba tutaj bardzo delikatnie obchodzić się z tym, żeby nie połamać, nie pourywać niczego. Tych złącz, taśm dookoła płyty głównej jest trochę, także każdą na spokojnie po kolei odłączamy. Bardzo przydatne narzędzie, taka mała plastikowa szpatułka. Dzięki niej jest o wiele łatwiej niż palcami. I jeszcze jedna wtyczka, ostatnia. No i mamy płytę główną. Zdemontowaliśmy, tak ona wygląda. Jest tutaj całkiem dobre chłodzenie oraz karta sieciowa, może kiedyś się przyda. Tymczasem wkładamy naszego dawcę i montujemy w odwrotnej kolejności.
Zakładamy obudowę. No i chwila prawdy. Uruchamiamy, ale zero reakcji. Spróbujemy jeszcze podłączyć zasilacz. Może bateria jest całkiem wyładowana, ale również z zasilaczem nie ma żadnej reakcji. W tym momencie się trochę zawiodłem, ale postanowiłem sprawdzić, czy wszystko zostało dobrze podłączone. No i oczywiście winowajcą okazała się jedna niepodłączona tasiemka, dlatego też laptop się nie uruchomił. Jak ja mogłem to przeoczyć? Teraz jest już wszystko podłączone, włączamy, klikamy F2 i wchodzimy do BIOSu. Wszystkie komponenty widnieją, procesor, pamięć, RAM, dysk i tak dalej. Także laptop działa, wystarczy tylko zainstalować system operacyjny. Tak wyglądała wymiana płyty głównej. Jeżeli Wam się podobało i chcecie więcej, subskrybujcie kanał bezawaryjnie i do następnego odcinka. Pozdro!